Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Jusmiati. Saya pendamping PKH Kecamatan Watampulu, Kabupaten Sidenrapang. Pada kesempatan ini, saya akan membahas tentang pencegahan dan penanganan stunting melalui pemberian stimulasi pada anak usia 6-12 bulan. Namun sebelum itu, kita harus mengetahui stunting dan stimulasi. Jadi, stunting adalah gagal tumbuh pada anak usia di bawah 5 tahun atau yang biasa disebut dengan balita, diakibatkan karena kekurangan gizi dan infeksi berulang pada 1000 hari pertama kehidupan. 1000 hari pertama, periode 1000 hari pertama kehidupan, ia merupakan periode pertumbuhan mulai dari dalam kandungan hingga anak usia 2 tahun. Sedangkan stimulasi adalah suatu kegiatan yang dilakukan untuk merangsang kemampuan dasar si kecil agar dia dapat tumbuh optimal sehingga terhindar dari stunting. Kemampuan anak pada usia 6-12 bulan sudah mengalami banyak perubahan gerak seperti berguling, merangkak, menendang, duduk, melempar, berceloteh, dan berjalan. Untuk mendukung perkembangan kemampuan tersebut diperlukan kehadiran fisik dari orang tua dan keluarga sekitar untuk memastikan keamanan dan kenyamanan anak usia 6-12 bulan. Berikut contoh stimulasi yang bisa diberikan kepada anak usia 6-12 bulan. Mari kita simak videonya. Diva, Adiva. Ikan. Duduk. Lihat dulu ayam. Lihat ayam. Ayo, lihat ayam. Ayam. Ayam kur. Ayam. Tepuk tangan. Tepuk hore. Kiss bye. Nah, itulah tadi contoh beberapa stimulasi yang dapat diberikan kepada anak usia 6-12 bulan. Jadi, kesimpulan dalam video ini adalah pemberian stimulasi pada anak sangatlah penting guna untuk merangsang kemampuan dasar si kecil agar dia dapat tumbuh optimal dan terhindar dari stunting. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.